panalo. Okay. Yeah. Dos pa rin yan. Okay ako. Ayan, repair. Pero, aba. Halo eh. Moto na yun ah. Dos na muna ako. Para, Tres. Yun. Maano yung 4 ah. Dos na dos. Dos yan. Nilid. Okay. dos 4. May pambayad. Yung 4 kabigin mo, pambayad mo sa amin. Sakit. Ayan, paghirap ng bangka. Iyak na sa atin. Pusoy sa atin yan. Reverse na yun. Reverse. Uy. Talo. Ito may straight talo. Uy. Panalo. Panalo yan. Uy. Under kasi straight eh. Panalo. Street. Walang ulo eh. Panalo. Pag-2 din gitna. Pabrahan ko. Straight 2 first. Panalo ng dalawa. Talo to ah. Gilid. Black pair, red pair, hanap. Wala. Tampi na Wala sa rin. ito. Sorry, pair. May 3 ako oh. Ayun, panalo pang 3. Panalo pa, 3 black pero. Mm. Oo ha? Saan dito? Saan tayo dito? Yan, dos. Saan dos? Oh, 5 pa sa Ay, nadali. Dali pa nga. Kuko pala. Kung ka na doon? 4? Nakasilat ka. 4. May 5. Yun. Ito. Dos. Magandang kapit.